Bonjour chers auditeurs, vous êtes dans Zoom, l'émission qui met en lumière les événements et les initiatives de notre communauté arménienne. Aujourd'hui, j'ai le plaisir d'accueillir deux femmes extraordinaires, des musiciennes talenteuses, Laurence Mkhitaryan et Anahit Guinossian. Elles sont avec nous pour présenter leur concert qui aura lieu ce vendredi, mais je vais leur laisser la parole pour en dire davantage. Bonjour mesdames. Tout d'abord, merci pour votre disponibilité et votre volonté de faire cette interview, mais vraiment à la dernière minute. Et pour commencer, pouvez-vous nous dire de quel concert s'agit-il? Bonjour. Bonjour et merci pour cette invitation à parler de ce projet. C'est un projet avec un programme que nous avions déjà présenté il y a un an, mais contre l'effondrement, c'est une thématique naturellement qui est fort d'actualité, on dirait, par rapport à tout ce qui se passe dans le monde, mais peut-être plus précisément par rapport à nous, par rapport à notre communauté arménienne. Et bien sûr, cette fois-ci, j'ai voulu mettre l'accent plus particulièrement aussi par rapport à ce qui se passe en Palestine, à Gaza, vraiment très spécifiquement. C'est pour ça que dans ce programme, il y aura aussi la participation d'une personne, Marianne Blum, qui lira en fait des textes de témoignages d'habitants de Gaza avec lesquels elle est en contact régulièrement, ayant elle-même vécu une dizaine d'années à Gaza, il y a bien sûr des années de cela. Alors l'idée de l'effondrement, de contre l'effondrement, c'était en premier lieu de se dire on veut jouer des belles musiques, des musiques qui nous plaisent, des musiques qui sont dans notre cœur, je dirais depuis très très longtemps, qu'on avait envie de partager avec Anaït, avec Vartan, avec les deux autres musiciennes, Caridat Galindo, qui est une autre pianiste, où nous jouerons un piano à quatre mains, et aussi une violoniste qui a vécu elle-même une dizaine d'années en Palestine, à Ramallah, et à qui j'ai proposé de participer au concert. Donc ça, c'était l'idée de base, voilà. Quelques détails plus pratiques, quand et où le concert aura lieu, Laurence? Alors, le concert a lieu le 7 novembre, donc le vendredi prochain à 20 heures, dans un lieu qui s'appelle le Bike Show et qui se trouve dans le site de Tour et Taxi. Et on y entre par la rue Picard, sur le côté du numéro 3, donc de la rue Picard, et on le trouve assez facilement si on entre par cette entrée-là, voilà. C'est parfait pour ces détails. Անահիտ, այս համերգը, որ կոչվում է ընդդեմ փլուզմանը, ձեր կարծիքով ինչպես կարող է երաժշտությունը դիմակայել կամ պատասխանել ճգնաժամում գտնվող աշխարհին եւ հատկապես այն բռնություններին, որոնք այսօր կատարվում են ամբողջ աշխարհում։ Արմինե ջան, նախ շնորհակալ եմ այս ինտերվյուի համար ու գիտես, այս հարցը շատ բարդ հարց է, որովհետև եթե փորձենք ասել, թե ոնց է երաժշտությունը դիմակայում, երաժշտությունը որպես այդպեսին չի կարող կանգնեցնել բռնությունը կամ դիմակայել փլուզմանը։ Երաժշտությունը կարող է իմ կարծիքով երաժշտությունը կարող է տեղ հանդիսանալ, միջոց հանդիսանալ, որպեսզի մարդը իր զգացմունքները կարողանա արտահայտել երաժշտության միջոցով կամ փարատել իր ցավը երաժշտության միջոցով։ Չնայած որ երաժշտական լեզվով հնարավոր է նաև որոշակի կերպով մեղմել բռնությունը, մենք շատ դեպքեր գիտենք պատմության մեջ, երբ որ երաժիշտներին կամ արվեստագետներին փրկել է հենց իրենց արվեստը կամ երաժշտությունը։ Ես միայն կարող եմ ասել, որ մենք փորձելու ենք երաժշտության մեր համերգի միջոցով փոխանցել մեր ապրածը, մեր զգացմունքները հանդիսատեսին եւ փորձել ստանալ այդ կապը, էներգետիկ կապը, որի միջոցով կարող ենք գուցե եւ խաղաղության կոչ անել կամ փորձել խաղաղեցնել մարդկանց հոգիները։ Դա համար կարող եք։ Փորձենք։
Laurence, votre répertoire mêle le piano à quatre mains, violon, chant traditionnel arménien et doudouk. Pourquoi avoir choisi cette combinaison d'esthétique et de traditions musicales pour transmettre ce message? Il y aurait pu y avoir d'autres musiciens, mais je vais en profiter pour remercier les musiciens de m'accompagner dans ce programme, parce que la première fois, j'avais joué certaines pièces solo qui étaient aussi des musiques que j'aimais beaucoup et que j'avais un petit peu le souhait que ce soit comme quelque chose qui nous porte de l'intérieur, en premier lieu, qui nous fait du bien à nous-mêmes. Et je pense que si on se fait du bien à soi-même, on fait du bien aux autres aussi, bien sûr, puisque le but est quand même de jouer en public pour un public, bien sûr, le plus large possible. Et je pensais que, effectivement, avec l'association de la musique arménienne, de la musique classique, du quatre mains, il y aura un chant palestinien aussi qui sera chanté, joué lors de ce concert, ça peut aussi attirer un public très mélangé. Le fait, voilà. Mais disons que le fil conducteur a été vraiment de trouver des musiques parce qu'en fait, chaque pièce n'a pas été choisie au hasard. C'est pas simplement jouer des belles musiques pour le public. Ça part naturellement de la musique de Doudouk, la musique traditionnelle ancienne. Il y a une pièce de Bach, Jean-Sébastien Bach, qu'on joue à quatre mains, qui est un aria une aria d'une cantate, mais qui a un sens très particulier dans le sens de donner conseil à nos dirigeants de bien diriger le monde et de cette manière-là, tout le monde pourra vivre en paix. C'est un peu le message que Jean-Sébastien Bach avait offert dans sa cantate qu'il avait offerte comme cadeau d'anniversaire à son employeur à l'époque. Donc voilà, il y a quand même des intentions qui sont assez précises par rapport aux pièces. Il y a un grand duo à quatre mains de Schubert qui s'appelle Lebenssturm, qui veut dire les orages de la vie. C'est une musique assez tumultueuse, on peut le dire, mais qui a aussi des expressions vraiment, je dirais, très, très contrastées, autant dans la violence de ce qui est exprimé qu'on peut vraiment ressentir dans le monde actuel avec toutes les injustices et toutes les guerres et les révoltes qu'il y a, mais il y a aussi énormément de douceur avec des mélodies qui sont modulées dans des harmonies très, très délicates, telles qu'on les connaît chez Schubert. Il y aura aussi naturellement les chants que j'ai décidé, nous avons décidé, et j'ai proposé d'ailleurs que Anaït choisisse. Je n'arrive pas non plus avec une volonté de dire je voudrais que tu chantes ci ou ça, qui sont des chants d'amour, qui est arménien, qui a des berceuses, mais elle pourra mieux en parler que moi. La pièce pour violon et piano que nous allons jouer de Tchaïkovski s'intitule Souvenir d'un lieu cher. Et là, ça peut, voilà, naturellement, ce n'est pas la même histoire dans la vie de Tchaïkovski que nous, ce que nous vivons aujourd'hui, mais ça peut faire référence, bien sûr, à la volonté de déportation du peuple palestinien actuellement, mais aussi à ce qui s'est passé en Artsakh pour les Arméniens. Et donc, on a essayé, voilà, j'ai essayé personnellement de construire le programme et que cette thématique corresponde aussi aux intentions des œuvres des compositeurs. Մերսի Լորենս, Անահիտ, ինչպես հասկացանք, այս ծրագիրը համադրում է ստեղծագործություններ, որոնք հագեցած են հիշողություններով, թախիծ, կարոտաղ, բայց նաև պայքար եւ ընդվզում։ Նախ եւ առաջ, ինչպես եք կարողացել այս երկու զգացմունքները համադրել եւ ներդաշնակորեն արտահայտել։ Եվ երկրորդ հարցը, որ կցանկանայի նաև միաժամանակ էս տալ, դա Չնայած որ խոսվելու է գազայից լինելու են այսպես ասած վկայություններ, բայց կարող ենք շատ հանգիստ համադրություններ տանել այն, ինչ կատարվեց մի քանի տարի առաջ Արցախում եւ նույն որպես որպես հայ ու երգչուհի, որ արտահայտելու է այդ զգացմունքները, ինչպես եք դա կարողանալու արտահայտել։ Նախ առաջին հարցին պատասխանեմ, ուրեմն ռեպերտուար ընտրելու հարցում, երբ որ ընտրում ենք ռեպերտուարը,
Լողանսը շատ ուժեղ զգացում ունի, թե ինչպես կարելի է համադրել մի քանի ստեղծագործություններ միասին եւ ինչպես կարելի է խոսքը տեղ հասցնել հանդիսատեսին ստեղծագործությունների թեկուզ դասավորությամբ ու այդ առումով պետք է շնորհակալություն ասենք Լողանսին ու ինքը շատ զգում է ինչ պետք է անել համերգից առաջ իսկ ինչ վերաբերվում է բոլոր զգացմունքներին ինչպես են կարողանում դրանք համադրել կարող եմ ասել որ ստեղծագործությունների հիմքում քանի որ ընկած է սերը գրեթե բոլոր ստեղծագործությունների հիմքում ընկած է սերը ու նաև այն բոլոր զգացումները որ նշեցիր դրանք շատ մարդկային զգացումներ են ու հիմնականում ստեղծագործողները իրենց երաժշտության միջոցով փորձում են այդ բոլոր մարդկային զգացումները արտահայտել ու դրա համար կատարողին արդեն շատ բարդություն չի մնում որ այդ ամեն ինչը արտահայտի հանդիսատեսին որովհետև ստեղծագործողը արդեն այդ ամբողջը դրել է ստեղծագործության մեջ ու մեզ համար կոնկրետ մենք ընտրել ենք այնպիսի երաժշտություն որը մոտիկա մեր հոգուն մեր սրտին ու թեկուզ հայկական ստեղծագործությունների մեջ մենք ընտրել ենք հիմնականում Կոմիտասյան երգեր, ինչպես նաև Էդուարդ Աբրահամյանից ունենք մի ստեղծագործություն, Սիրտս գարուն է, որը իմ կարծիքով ամենալավ նկարագրությունն է, թե ինչ ենք ուզում ասել այս համերգով, այսինքն ուզում ենք ասել, որ ամեն ինչի վերջում մեկ է գարուն է, ամեն ինչի վերջում մեկ է ծաղկում է և ավելի լավ է լծվենք լավատեսությամբ և հույս ունենանք, որ աշխարհը ի վերջո ձգտելու է խաղաղության, ոչ թե սա է մեր բնականը և մշտականը, երբ որ պատերազմներ են, մահ է, աղքատություն կամ սով, այլ մեր բնական կյանքի հունը ավելի խաղաղության ձգտումն է։ Իմ կարծիքով սրանից լավ չեմ կարող բնորոշում տալ։ Իսկ ինչ վերաբերվում է երկրորդ հարցին, Գազա եւ Արցախ ընդհանրություններին, միանշանակ այն ինչ տեղի ունեցավ մեր երկրում Արցախում, դա մինչև այսօր անհնար է նույնիսկ հավատալ, թե ինչ է տեղի ունեցել ու ես երկելուց կարող եմ ասել, որ Կոմիտասի Անտունին երկելուց ամբողջովին փլուզվում եմ, ինքս փլուզվում եմ ու այդ ընդեմ փլուզման երևի ամենալավ տարբերակը փլուզվելն է, հետո նորից ինքդ քեզ վերականգնելը։ Դրա համար միայն պետք է ուժեղ լինենք եւ մեր գործողությամբ, մեր ապրելակերպով կարողանանք հետ բերել են ամենը, ինչը որ կորցրել ենք ու պայքարել միայն լավ օրերի համար, ապագա լավ օրերի համար։ Մկացություն դրական հաղորդագրությունը փոխանցելու համար։ Laurence, Anaïd, est-ce que c'est votre première collaboration ensemble? Non. Non, et je suis très touchée par la voix et l'interprétation d'Anaït, et c'est bien pour ça que je lui ai reproposé de participer naturellement à ce concert. Je crois que c'est fondamental quand on joue ensemble avec d'autres musiciens, de se sentir à l'aise et de sentir que les autres sont à l'aise avec nous aussi. Alors je crois que ça a été une très belle rencontre avec Anaït. Dès la première fois où on s'est rencontrés, on ne se connaissait pas, et on m'avait parlé d'elle. Je l'ai vue arriver un petit peu craintive en ne sachant pas qui j'étais, etc. Et en fait, ça, voilà, comme on dit, le courant est très, très bien passé entre nous, ce qui fait que je suis très heureuse qu'elle accepte, avec Vartan aussi, et les deux autres partenaires que je connais déjà depuis des années aussi. Donc, je parlais tout à l'heure de Caridad Galindo, avec qui on jouera des pièces à 4 mains. Mais je lui ai aussi demandé dans le programme de jouer une danse espagnole parce qu'elle est d'origine espagnole et je trouvais que ça avait aussi lieu d'être dans ce programme qui n'était pas dans le programme précédent, mais voilà. En fait, c'est une thématique aussi qui permet vraiment de varier et de renouveler les programmes. Donc, ça nous donne aussi l'occasion entre nous de nous découvrir aussi dans d'autres répertoires.
Եթե իմ կողմից ավելացնեմ, մենք Լորենսի հետ արդեն տարիներ շարունակ համագործակցում ենք ու ծանոթացել ենք 3 թե 4 տարի առաջ ու պետք է ասեմ, որ դա մեծ պատիվ է ինձ համար, որ ճանաչել եմ Լորենսին, որովհետև բացի նրանից, որ Լորենսը չտեսնված երաժիշտ է, դաշնակահարուհի է, նաև չտեսնված մարդ է, որպես մարդ ու իրենից անդադար կարելի է սովորել, ինքս անդադար իրենից սովորում եմ ու մեր համագործակցությունը շարունակական կլինի, ինչպես այս ծրագրով, այնպես էլ այլ ծրագրերով, որի վրա փորձում ենք աշխատել արդեն։ Ինչը նշանակում է, որ առաջիկայում կսպասվեն նոր համերգներ ձեր երկուսի եւ այլ երաժիշտների մասնակցությամբ։ Այո, առաջիկայում սպասեք համերգների, բայց դեռ չենք կարող ասել կոնկրետ ինչ համերգներ, ինչ ֆորմատով եւ երբ պատրաստ լինի ամբողջությամբ ծրագիրը, անպայման կասենք։ Шнуркалություն. Et pour conclure, pourriez-vous rappeler à nos auditeurs comment assister au concert, où il aura lieu, comment obtenir les billets et toutes les informations pratiques? Juste répétez, Laurence, parce que vous l'avez déjà fait au début. Oui, je l'ai fait, mais en fait, il faut aller sur le site du Baixu. Donc, il s'écrit Baixu. Et puis, il y a un lien pour les réservations. Donc, on clique, il faut aller dans le programme. 7 novembre, on trouve, il y a une jolie affiche qui a été faite et on trouve et on peut réserver via le lien. Je n'ai pas envie de faire trop de publicité en disant réserver à l'avance, mais c'est vrai que la salle n'est pas très, très grande. Exactement. Et donc, je pense que, bon, on peut toujours arriver à la dernière minute en espérant que tout le monde puisse rentrer. Je n'ai pas d'idée, je n'ai pas été voir s'il y avait beaucoup de monde ou beaucoup de réservations, mais c'est quand même un petit peu conseillé. Il y a des prix assez démocratiques pour les enfants. Et puis, le soir même, on peut soutenir en payant un peu plus si on arrive un peu à la dernière minute. Mais il faut voir, je conseille quand même d'aller sur le lien pour réserver ses places à l'avance. C'est un lieu qui est très sympathique et je pense qu'il y a voilà, une chaleur du lieu et de l'accueil qui y est fait assez détendu. Voilà. Merci. Merci beaucoup, chère Laurence. Merci, chère Anaïd, pour votre temps et pour avoir partagé avec nous ces informations vraiment précieuses. Merci, Arminet. Merci. Merci, Arminet. Chers amis, rendez-vous donc ce vendredi à 20h à BXU. Nous vous attendons nombreux pour vivre ce concert-spectacle profondément émouvant. Je vous dis à très bientôt pour un nouveau numéro de Zoom et n'oubliez pas, nos plus beaux moments ne sont qu'en rythme de nous. Kahandi Pink.